Паян тӗрӗслев комиссийӗ Шупашкарти 47-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче пулчӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ, техника юсавлӑхӗ, апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ тата ытти ыйтӑва куҫран вӗҫертмерӗҫ тӗрӗслекенсем. Пӳлӗмсенче ҫутӑ пур-и, арканнӑ сӗтел-пукан ҫук-и, шыв тумламасть-и? Хуть те мӗнле вак-тӗвеке те шута илеҫҫӗ комисси пайташӗсем. Кашни япала вырӑнлӑ пулмалла, унсӑрӑн инкек тухас хӑрушлӑх пысӑк. Чи малтан тӗрӗслевҫӗсем апатлантармӑша ҫул тытрӗҫ. Апат-ҫимӗҫе сивӗтмӗшре тӗрӗс упраҫҫӗ-и, температура йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Комисси кунта кӑлтӑк тупаймарӗ. Спортзалра турник, тӗтӗм тухнине сасӑ кӑларса хыпарлакан хатӗр те вырӑнтах. Ҫутӑ пралукӗсене те хупласа сыпӑнтарнӑ. Пушар хуралӗн инспекторӗсем ҫак вырӑнсене уйрӑмах сӑнаса пӑхаҫҫӗ. Шесть путей выхода эвакуационных. И с этажа. С этажа, да, совершенно верно, с этажа. И, как вы видите, у нас все двери закрыты для того, чтобы огонь не распространялся на другие рекреации. Шкула килнӗ комисси документсене тӗрӗслерӗҫ, шкулта кабинетсене пӑхса ҫӳрерӗҫ, актовый зал, спортзал кабинетсем мӗнле ӗҫленисене пӑхрӗҫ. Пушар сигнализаци шкулта тӗрӗслерӗҫ, лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫулӑма сӳнтерекен хатӗрсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ терӗҫ. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем пушартан хӳтӗлекен автоматика тытӑмне ярса пӑхрӗҫ. Кӑлтӑк ҫук. Сброс пожара делаем, да? Да. Делаем сброс пожара. Пушар тухсан вут-ҫулӑма сӳнтермелли хатӗрсем ятарлӑ вырӑнта пулмалла. Тӗрӗсрех каласан, ал айӗнче. Унсӑр пуҫне кӗмелли, тухмалли алӑксем те лайӑх уҫӑлса хупӑнмалла. Ку енӗпе Шупашкарти 47-мӗш шкулта йӗркене пӑсман. Комисси мӗн пур документа тишкернӗ хыҫҫӑн ҫак вӗренӳ учрежденийӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ачасене йышӑнма хатӗррине палӑртрӗ.